Epic. Clevra. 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 Plausa. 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 Huskok. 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 Sækjum. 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 Menta. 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 Vasi. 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 Tui. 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 Undra. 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 Geisla. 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 Klifra. Klifra. Blása. Blása. Húsgögn. Húsgögn. Sækja um. Sækja um. Menta. Menta. Vasi. Vasi. Tugi. Tugi. Undra. Undra. Geisla. Geisla. Verð. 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 Markmið. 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 Alveg. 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 Op. Op. Himin. Himin.
Hemen. Hemen. Tilrøyn. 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 Døren. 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 Hurekki. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Stöng. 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 Verð. Verð. Markmið. Markmið. Alveg. Alveg. Opp. Opp. Himinn. Himinn. Tilraun. Tilraun. Dögun. Dögun. Hugrekki. Hugrekki. Bæta við. Bæta við. Stöng. Stöng. Járnbrautum. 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 Málmur. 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 Varla. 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 Bilið. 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 Laun. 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 Jafnvel. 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 Mars. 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 Klefi. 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 Villa.
Villa. Villa. Villa. Tímaritið. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Málmur. Málmur. Varla. Varla. Bilið. Bilið. Laun. Laun. Jafnvel. Jafnvel. Mars. Mars. Klefi. Klefi. Villa. Villa. Tímaritið. Tímaritið. Tilkynna. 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 Feimin. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Tól. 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 Rár. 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 Verkalýðsfélag. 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 Nál. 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 Rafmaks. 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 Festa. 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 Sovandi. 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 Tilkynna. Tilkynna. Feimin. Feimin. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Tól. Tól.
Rár. Rár. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Nál. Nál. Rafmagns. Rafmagns. Festa. Festa. Sofandi. Sofandi. Alvöru. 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 Skipta. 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 Brána. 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 Tapa. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. No. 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 Andardráttur. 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 Grafa. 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 Rust. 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 Einmitt. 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 Alvöru. Alvöru. Skipta. Skipta. Brána. Brána. Tapa. Tapa. Draga úr. Draga úr. Nó. Nó. Andardráttur. Andardráttur. Grafa. Grafa. Rust. Rust. Einmitt. Einmitt. Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Ákæra. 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 Hluti. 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 Vandræði. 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 Engill. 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 Herra. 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 Snyrtilegur. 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 Heila. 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 Dæmi. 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 Kostur. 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 Dauður. Dauður. Ákæra. Ákæra. Hluti. Hluti. Vandræði. Vandræði. Engill. Engill. Herra. Herra. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Heila. Heila. Dæmi. Dæmi. Kostur. Kostur. Fjórðungur. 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 Hætta. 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 Nagli. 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 Mitti. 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 Undirbúa. Undirbúa.
Undirbúa. Undirbúa. Vonsvikin. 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 Útskýra. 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 Æsku. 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 Hraður. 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 Endurskoðun. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Hætta. Hætta. Nagli. Nagli. Mitti. Mitti. Undirbúa. Undirbúa. Vonsvikin. Vonsvikin. Útskýra. Útskýra. Æsku. Æsku. Hraður. Hraður. Endurskoðun. Endurskoðun. Án. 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 Fast. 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 Leif. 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 Mikið. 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 Skjal. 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 Undarlegt. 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 Minniháttar. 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 Laus. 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 Staðbundin.
Staðbundin. Staðbundin. Staðbundin. Skipa. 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 Án. Án. Fast. Fast. Lif. Lif. Mikið. Mikið. Skjal. Skjal. Undarlegt. Undarlegt. Minniháttar. Minniháttar. Laus. Laus. Staðbundin. Staðbundin. Skipa. Skipa. Mið. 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 Minka. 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 Flókið. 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 Öld. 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 Skulda. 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 Tækni. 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 Hæpnast. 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 Starf. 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 Þvottahús. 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 Framleiða. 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 Mið. Mið. Minka. Minka. Flókið. Flókið. Öld. Öld.
Skulda. Skulda. Tækni. Tækni. Hæpnast. Hæpnast. Starf. Starf. Þvottahús. Þvottahús. Framleiða. Framleiða. Bakgrunnur. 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 Verski. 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 Beint. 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 Fagna. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðan. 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 Tilgangur. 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 Snjallt. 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 Batna. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Verski. Verski. Beint. Beint. Fagna. Fagna. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðan. Meðan. Tilgangur. Tilgangur. Snjallt. Snjallt. Batna. Batna. Saltur. Saltur. Saltur.
Saltur. Glæpur. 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 Navi. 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 Rót. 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 Blokk. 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 Æðislegt. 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 Pilla. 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 Sápu. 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 Ættingi. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Saltur. Saltur. Glæpur. Glæpur. Navi. Navi. Rót. Rót. Blokk. Blokk. Æðislegt. Æðislegt. Pilla. Pilla. Sápu. Sápu. Ættingi. Ættingi. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Forvitin. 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 Heiðarlegur. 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 Huga. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Venta. Venta.
Venta. Venta. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Brenna. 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 Framtíð. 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 Vakna. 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 Einmana. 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 Forvitin. Forvitin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Huga. Huga. Ruggla saman. Ruggla saman. Venta. Venta. Æfa sig. Æfa sig. Brenna. Brenna. Framtíð. Framtíð. Vakna. Vakna. Einmana. Einmana. Þrumuveður. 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 Nemandi. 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 Háskóli. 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 Venja. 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 Á. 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 Átak. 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 Tvöfalt. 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 Þægilegt. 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 Hlutfall.
Hlutfall. Hlutfall. Hlutfall. Náungi. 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 Frumuveður. Frumuveður. Nemandi. Nemandi. Háskóli. Háskóli. Venja. Venja. Á. Á. Átak. Átak. Tvöfalt. Tvöfalt. Þægilegt. Þægilegt. Hlutfall. Hlutfall. Náungi. Náungi. Heilla. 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 Hlýða. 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 Hugur. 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 Melungs. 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 Auður. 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 Virðast. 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 Kannski. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Menning. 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 Skína. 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 Heilla. Heilla. Hlýða. Hlýða. Hugur. Hugur. Melungs. Melungs.
Auður. Auður. Byrðast. Byrðast. Kannski. Kannski. Giska á. Giska á. Menning. Menning. Skína. Skína. Umhverfi. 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 Tyggja. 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 Dagbók. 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 Bogi. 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 Aftur. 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 Hala. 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 Brúðkaup. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Hamingjusöm. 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 Hermaður. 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 Umhverfi. Umhverfi. Tyggja. Tyggja. Dagbók. Dagbók. Bogi. Bogi. Aftur. Aftur. Hala. Hala. Brúðkaup. Brúðkaup. Annars staðar. Annars staðar. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hermaður. Hermaður. Kallkyns. Kallkyns. Kallkyns.
Karlkins. Koti. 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 Rúm. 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 Starfsfólk. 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 Örlítið. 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 Uppgötva. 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 Undirstöðu. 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 Nauðsynlegt. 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 Strax. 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 Ett. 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 Karlkins. Karlkins. Koti. Koti. Rúm. Rúm. Starfsfólk. Starfsfólk. Örlítið. Örlítið. Uppgötva. Uppgötva. Undirstöðu. Undirstöðu. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Strax. Strax. Trust. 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 Ford. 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 Lova. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Keppinautur. Keppinautur.
Keppinautur. Keppinautur. Íbúð. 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 Fylgja. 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 Yngri. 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 Þykkt. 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 Náttúran. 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 Tröst. Tröst. Forn. Forn. Lofa. Lofa. Í gegnum. Í gegnum. Keppinautur. Keppinautur. Íbúð. Íbúð. Fylgja. Fylgja. Yngri. Yngri. Þykkt. Þykkt. Náttúran. Náttúran. Rödd. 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 Útsending. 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 Dómari. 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 Hætt. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Framundan. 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 Stigi. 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 Samningur. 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 Bardaga.
Bardaga. Bardaga. Bardaga. Starfa. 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 Rödd. Rödd. Útsending. Útsending. Dómari. Dómari. Hætt. Hætt. Hætta við. Hætta við. Framundan. Framundan. Stigi. Stigi. Samningur. Samningur. Bardaga. Bardaga. Starfa. Starfa. Tvisvar. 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 Tíma. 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 Fjall. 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 Heilsugæslustöð. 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 Hæð. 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 Áskorun. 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 Forðast. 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 Því. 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 Eia. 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 Gestur. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tíma. Tíma. Fjall. Fjall. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.
Hæð. Hæð. Áskorun. Áskorun. Forðast. Forðast. Því. Því. Eiga. Eiga. Gestur. Gestur. Líkamlegt. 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 Hátt. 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 Þekki. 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 Ríkisborgari. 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 Skortur. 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 Ramma. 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 Duglegir. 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 Latur. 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 Nokkrir. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Líkamlegt. Líkamlegt. Hátt. Hátt. Þekki. Þekki. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Skortur. Skortur. Ramma. Ramma. Duglegir. Duglegir. Latur. Latur. Nokkrir. Nokkrir. Þar til. Þar til. Hæl. Hæl. Hæl.
Hæl. Sal. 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 Krukku. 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 Hreiður. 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 Upphátt. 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 Rökrétt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Verkefni. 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 Áhuga. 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 Skordýr. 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 Hæl. Hæl. Sal. Sal. Krukku. Krukku. Hreiður. Hreiður. Upphátt. Upphátt. Rökrétt. Rökrétt. Á milli. Á milli. Verkefni. Verkefni. Áhuga. Áhuga. Skordýr. Skordýr. Ósk. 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 Verð. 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 Þorp. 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 Sveifla. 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 Kanski. Kanski.
Kanski. Kanski. Tefja. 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 Hrættur. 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 Ýmsar. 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 Tilheyra. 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 Kastala. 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 Olusk. Olusk. Verð. Verð. Þorp. Þorp. Sveifla. Sveifla. Kanski. Kanski. Tefja. Tefja. Hrættur. Hrættur. Ýmsar. Ýmsar. Tilheyra. Tilheyra. Kastala. Kastala. Kross. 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 Kveiti. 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 Jafnvægi. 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 Breið. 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 Skuld. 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 Vista. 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 Eðli. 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 Haf. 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 Ákveða.
Ákveða. Ákveða. Ákveða. Ná. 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 Cross. Cross. Kveiti. Kveiti. Jafnvægi. Jafnvægi. Breið. Breið. Skuld. Skuld. Vista. Vista. Eðli. Eðli. Haf. Haf. Ákveða. Ákveða. Ná. Ná. Eiður. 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 Samþykkja. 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 Vísvitandi. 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 Staðreynd. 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 Staða. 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 Hita. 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 Keppni. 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 Hreyfing. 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 Samtals. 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 Falleg. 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 Eiður. Eiður. Samþykkja. Samþykkja. Vísvitandi. Vísvitandi. Staðreynd. Staðreynd.
Staða. Staða. Hita. Hita. Keppni. Keppni. Hreyfing. Hreyfing. Samtals. Samtals. Falleg. Falleg. Ósegur. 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 Skemmtun. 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 Benting. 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 Hrópa. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vakandi. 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 Nema. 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 Fræ. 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 Tengja. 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 Röð. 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 Ósegur. Ósegur. Skemmtun. Skemmtun. Benting. Benting. Hrópa. Hrópa. Slaka á. Slaka á. Vakandi. Vakandi. Nema. Nema. Fræ. Fræ. Tengja. Tengja. Röð. Röð. Skell. Skell. Skell.
Skell. Duft. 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 Frelsi. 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 Landamærin. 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 Markfalda. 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 Þunglindi. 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 Þögn. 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 Augnablik. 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 Veðurfar. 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 Jarða. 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 Skell. Skell. Duft. Duft. Frelsi. Frelsi. Landamærin. Landamærin. Markfalda. Markfalda. Þunglindi. Þunglindi. Þögn. Þögn. Augnablik. Augnablik. Veðurfar. Veðurfar. Jarða. Jarða. Tilfinning. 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 Beia. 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 Herferð. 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 Skuggi. Skuggi.
Skuggi. Skuggi. Kvarta. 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 Jarðaber. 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 Kasta. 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 Leið. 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 Sterkan. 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 Tilfinning. Tilfinning. Beia. Beia. Höll. Höll. Herferð. Herferð. Skuggi. Skuggi. Kvarta. Kvarta. Jarðaber. Jarðaber. Kasta. Kasta. Leið. Leið. Sterkan. Sterkan. Óvart. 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 Höndla. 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 Gestgjafi. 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 Verslun. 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 Leiða. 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 Óformlegt. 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 Sérstniðin. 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 Laukur.
Laukur. Laukur. Laukur. Fjársjóður. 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 Óvart. Óvart. Höndla. Höndla. Gestgjafi. Gestgjafi. Verslun. Verslun. Leiða. Leiða. Óformlegt. Óformlegt. Sérstniðin. Sérstniðin. Laukur. Laukur. Fjársjóður. Fjársjóður. Sársauki. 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 Umræðu. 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 Beita. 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 Járn. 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 Kæru. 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 Clark. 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 Endanleg. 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 Merkja. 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 Fjarlæga. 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 Sal. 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 Sársauki. Sársauki. Umræðu. Umræðu. Beita. Beita. Járn. Járn.
Kæru. Kæru. Klerk. Klerk. Endanleg. Endanleg. Merkja. Merkja. Fjarlæga. Fjarlæga. Sal. Sal. Skoða. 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 Ævintýri. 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 Reynsla. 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 Rúlla. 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 Reikistjarna. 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 Eðlilegt. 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 Rautt. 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 Slys. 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 Sljór. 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 Kurtis. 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 Skoða. Skoða. Ævintýri. Ævintýri. Reynsla. Reynsla. Rúlla. Rúlla. Reikistjarna. Reikistjarna. Eðlilegt. Eðlilegt. Rautt. Rautt. Slys. Slys. Sljór. Sljór. Kurtis. Kurtis. Svipað. Svipað. Svipað.
Svipað. Stoltur. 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 Mögulegt. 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 Vinna. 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 Máttur. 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 Vafi. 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 Þjóna. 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 Höfuðborg. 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 Útsýni. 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 Æfa. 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 Svipað. Svipað. Stoltur. Stoltur. Mögulegt. Mögulegt. Vinna. Vinna. Máttur. Máttur. Vafi. Vafi. Þjóna. Þjóna. Höfuðborg. Höfuðborg. Útsýni. Útsýni. Æfa. Æfa. Kvíða. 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 Hvenær. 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 Samband. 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 Loki. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Sjúkdómur. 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 Úlingur. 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 Byrja. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Merki. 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 Kvíða. Kvíða. Hvenær. Hvenær. Samband. Samband. Loki. Loki. Tilkynna. Tilkynna. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Úlingur. Úlingur. Byrja. Byrja. Brjóta saman. Brjóta saman. Merki. Merki. Samskipti. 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 Klárt. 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 Gildi. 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 Skipstjóri. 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 Jaft. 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 Blessun. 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 Umfang. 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 Bardagi. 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 Sandur.
Sandur. Sandur. Sandur. Netto. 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 Samskipti. Samskipti. Klárt. Klárt. Gildi. Gildi. Skipstjóri. Skipstjóri. Jafnt. Jafnt. Blessun. Blessun. Umfang. Umfang. Bardagi. Bardagi. Sandur. Sandur. Netto. Netto. Spenntur. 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 Sérstaklega. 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 Gott. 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 Venjulega. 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 Skin. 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 Útbreitt. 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 Gera. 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 Birtast. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Nágranni. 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 Spenntur. Spenntur. Sérstaklega. Sérstaklega. Gott. Gott. Venjulega. Venjulega.
Skin. Skin. Útbreitt. Útbreitt. Gera. Gera. Birtast. Birtast. Í staðinn. Í staðinn. Nágranni. Nágranni. Rétt. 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 Virði. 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 Neta. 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 Hvar. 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 Áhersla. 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 Skattur. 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 Fyrirgefa. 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 Yfirborð. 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 Grunnur. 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 Eiturlyf. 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 Rétt. Rétt. Virði. Virði. Neta. Neta. Hvar. Hvar. Áhersla. Áhersla. Skattur. Skattur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Yfirborð. Yfirborð. Grunnur. Grunnur. Eiturlyf. Eiturlyf. Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Pottur. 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 Vatn. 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 Sett. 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 Hækka. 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 Flugmaður. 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 Með. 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 Horn. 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 Svara. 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 Tjóða. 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 Íttu á. Íttu á. Pottur. Pottur. Vatn. Vatn. Sett. Sett. Hækka. Hækka. Flugmaður. Flugmaður. Með. Með. Horn. Horn. Svara. Svara. Tjóða. Tjóða. Einkennisbúningur. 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 Hitastig. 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 Risastort. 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 Flut. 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 Eyðimörk. Eyðimörk.
Eyðimörk. Eyðimörk. Þróa. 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 Kafli. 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 Lána. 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 Trope. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hitastig. Hitastig. Risastort. Risastort. Hlut. Hlut. Eyðimörk. Eyðimörk. Þróa. Þróa. Kafli. Kafli. Lána. Lána. Bekk. Bekk. Dropi. Dropi. Skartgripir. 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 Árás. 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 Setning. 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 Viðvörun. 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 Maga. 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 Listi. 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 Líka. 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 Mæta. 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 Tilhneigu.
Tilsneiku. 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 Romantisk. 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 Skartgripir. Skartgripir. Árás. Árás. Setning. Setning. Viðvörun. Viðvörun. Maga. Maga. Listi. Listi. Líka. Líka. Mæta. Mæta. Tilsneiku. Tilsneiku. Rómantísk. Rómantísk. Fær. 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 Ritgerð. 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 Þétt. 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 Sjón. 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 Hápunktur. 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 Millioner. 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 Thios. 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 Vevja. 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 Viss. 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 Sturtu. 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 Fær. Fær. Ritgerð. Ritgerð. Þétt. Þétt. Sjón. Sjón.
Hápunktur. Hápunktur. Milljónir. Milljónir. Þjóð. Þjóð. Vefja. Vefja. Viss. Viss. Sturtu. Sturtu. Þótt. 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 Heil. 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 Árið. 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 Flæði. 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 Svo. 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 Öðlast. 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 Staður. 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 Sviði. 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 Hæpni. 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 Vitlaus. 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 Þótt. Þótt. Heil. Heil. Árið. Árið. Flæði. Flæði. Svo. Svo. Öðlast. Öðlast. Staður. Staður. Sviði. Sviði. Hæpni. Hæpni. Vitlaus. Vitlaus. Minnstur. Minnstur. Minnstur.
Minstur. Ljóð. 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 Búast. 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 Þó. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Niðurstaða. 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 Þreyttur. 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 Virðingu. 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 Mannfjöldi. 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 Reglulega. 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 Minstur. Minstur. Ljóð. Ljóð. Búast. Búast. Þó. Þó. Halda áfram. Halda áfram. Niðurstaða. Niðurstaða. Þreyttur. Þreyttur. Virðingu. Virðingu. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Reglulega. Reglulega. Blindur. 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 Dagblað. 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 Teiknimynd. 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 Þyngt. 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 Óvinur. Óvinur.
Óvinur. Óvinur. Ríkur. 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 Svæði. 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 Strönd. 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 Efni. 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 Sekur. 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 Blindur. Blindur. Dagblað. Dagblað. Teiknimynd. Teiknimynd. Þyngd. Þyngd. Óvinur. Óvinur. Ríkur. Ríkur. Svæði. Svæði. Strönd. Strönd. Efni. Efni. Sekur. Sekur. Þræll. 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 Drulla. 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 Finnst. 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 Aðgerðalaus. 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 Raunverulegt. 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 Heyrnarlaus. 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 Sýnishorn. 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 Fullkomin. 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 Fullorðin.
Fullorðinn. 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 Vaxa. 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 Þrætt. Þrætt. Drulla. Drulla. Finnst. Finnst. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Raunverulegt. Raunverulegt. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Sýnisorn. Sýnisorn. Fullkomin. Fullkomin. Fullorðinn. Fullorðinn. Vaxa. Vaxa. Fyrirtæki. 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 Frekar. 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 Stela. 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 Erfitt. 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 Her. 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 Meðal. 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 Hvítkál. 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 Stormur. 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 Mysteri. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Frekar. Frekar. Stela. Stela. Erfitt. Erfitt.
Her. Her. Meðal. Meðal. Hvítkál. Hvítkál. Stormur. Stormur. Musteri. Musteri. Á bak við. Á bak við. Aðal. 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 Skjóta. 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 Vængur. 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 Sammála. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Endurtaka. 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 Helvíti. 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 Ferð. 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 Sigla. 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 Blaði. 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 Aðal. Aðal. Skjóta. Skjóta. Vængur. Vængur. Sammála. Sammála. Skiptast á. Skiptast á. Endurtaka. Endurtaka. Helvíti. Helvíti. Ferð. Ferð. Sigla. Sigla. Blaði. Blaði. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Saga. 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 Jörð. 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 Viðskipti. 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 Lög. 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 Herin. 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 Málfræði. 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 Stykki. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vináttu. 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 Annað hvort. Annað hvort. Saga. Saga. Jörð. Jörð. Viðskipti. Viðskipti. Lög. Lög. Herin. Herin. Málfræði. Málfræði. Stykki. Stykki. Nú þegar. Nú þegar. Vináttu. Vináttu. Útskrifast. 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 Stríð. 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 Þjófur. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Satt. Satt.
Satt. Satt. Ræða. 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 Fara. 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 Smiður. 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 Öðruvísi. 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 Ermi. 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 Útskrifast. Útskrifast. Stríð. Stríð. Þjófur. Þjófur. Grunnatriði. Grunnatriði. Satt. Satt. Ræða. Ræða. Fara. Fara. Smiður. Smiður. Öðruvísi. Öðruvísi. Ermi. Ermi. Pita. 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 Hryllingi. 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 Skin. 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 Rant. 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 Festi. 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 Þráður. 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 Sérstakt. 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 Kenna. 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 Ástæða.
Ástæða. Ástæða. Ástæða. Heimskur. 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 Pita. Pita. Hryllingi. Hryllingi. Skin. Skin. Rátt. Rátt. Festi. Festi. Þráður. Þráður. Sérstakt. Sérstakt. Kenna. Kenna. Ástæða. Ástæða. Heimskur. Heimskur. Góðgerðarstarf. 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 Dælt. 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 Meðaltal. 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 Undir. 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 Viðgerð. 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 Veðja. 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 Pakki. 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 Aldrei. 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 Lof. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Dælt. Dælt. Meðaltal. Meðaltal. Undir. Undir.
Viðgerð. Viðgerð. Veðja. Veðja. Pakki. Pakki. Aldrei. Aldrei. Lof. Lof. Búa til. Búa til. Þoku. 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 Meiða. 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 Opinber. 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 Móta. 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 Innan. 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 Hósti. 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 Jarðvegur. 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 Vondur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mistakast. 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 Þoku. Þoku. Meiða. Meiða. Opinber. Opinber. Móta. Móta. Innan. Innan. Hósti. Hósti. Jarðvegur. Jarðvegur. Vondur. Vondur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mistakast. Mistakast. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á.
Átta sig á. Mikilvægt. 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 Samfélag. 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 Tungu. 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 Eitur. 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 Engin. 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 Met. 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 Tome. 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 Taikifaire. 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 Virkur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Mikilvægt. Mikilvægt. Samfélag. Samfélag. Tungu. Tungu. Eitur. Eitur. Engin. Engin. Met. Met. Tome. Tome. Tækifæri. Tækifæri. Virkur. Virkur. Passa. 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 Kerti. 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 Viðurkenna. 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 Þjást. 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 Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Tjá. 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 Ull. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Uppbygging. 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 Eldri. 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 Passa. Passa. Kerti. Kerti. Viðurkenna. Viðurkenna. Þjást. Þjást. Hér að framan. Hér að framan. Tjá. Tjá. Ull. Ull. Taka þátt. Taka þátt. Uppbygging. Uppbygging. Eldri. Eldri.